ena mataka nikua, mataka ni siga Vakaraubuka. Right. Mataka ni siga Vakaraubuka. Donu vinaka. Dredre tiko kemudrau. E cava? Ni mo drau tabaki yani. Baleta. Baleta ni kemudrau, au sa na vakamurimuri qo na ka dau cakava o Tua. Io. Me dau vakamatailalai tu na gauna ni nona live. Io. Dua na ka dau matau vua ya. Io. Au jiva tiko mo raica na matailalai ya. Mo na mai vaka, mo vakataka tiko. Toka ga qori bena dromodromotaka. Na dromodromotaka na beka ni kotsikotsi. Wa yadra vei kemuni kece sara sema tu mai. Good morning, ladies and gentlemen, and welcome to Ouch Palagi Show. Another day. Yeah. The last day of this week, a working day. Yeah. Today is the fourth day of the fourth week of the 2025 years. Boy, tinai kala lewa, bula vinaka. Dou bula. Damn, so, boy, you look beautiful today. E cava o yalewa? No, like, from every day, yeah, like, starting from the Monday, like this last, I mean, Monday, yeah, you are not like that. Did you notice something? What? Because you wear the sunglass. No. Inside the house. Inside the house, na ka leqa. E, yadra vinaka, yadra vinaka tu, tamai Makelina. Right. Minimum Correction Center, Batiniwai. Bula vinaka. Mimi vei turaga ni Vanua Levu, Ilai, tinai Sauaqa, tinai. Right. Yeah. Sauaqa, Vulakoro, Waqa ni Bau. Io. Vakabibi vei Master Maiono. Io. Vinaka vakalevu. Jusek, bula vinaka. Esa. Vakabibi vinaka tale tu ga vei iratou na ilawalawa qo. Right. Yes. Vei Semi Tuitoga. Io. And the family. Not forgetting everyone. Io. Tu Sitiveni Delai. Right. Iferemi Tabudovi, me qai nanumi kina vei Vuako John Varau, Cabe Qori, nei William. Io. Mai Uluivalili. Right. And the family this morning. Right. Vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece sara na draiva, dau vakolori, veivakaleci tiko ena mataka nikua, na basi tai vulavula. Io. Sa veisau tu na basi ni Tamadralevu, dua na coach vou sa tu vua. Io. Vakabula tu yani na draiva ni basi, this is vei Volada, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veivakaleci. Tolu ni gauna sara cava ga o sema tu mai kina ena mataka edaidai. Vakanuinui vinaka vei iratou na mada timi ni Drua, vakarorogo mai ena mataka nikua. Sa vakanuinui vinaka tiko na vuku ni veitokani ena mataka edaidai, na vuku ni qito ena siga ni mataka. Vakabauta tale ga ni ra sa nanamaki kina na wekada dau ni veitokoni ena vuku ni qito ka na vakayacori tiko ni mataka ena rara levu. Io. E Laucala. Luve i Viti mai na veiyasai vuravura, ni yadra, ni mata vinaka. Ilei, vakabula tale ga vei ira na marama tina, sa na tekivu beka tiko na nodra vavarau. Io. Ena vuku ni sigasiga ni vale, sa lala na vale ena mataka edai, era sa gole na luveda i koronivuli, sa vavarau tu yani na nodra qaravi itavi na marama tina. Io. Ena itavi vakaradini vale, ena nodra veitikotiko taucoko sara. Sa vo ga e dua na siga. Me cava? Me sa laki talaci vakadua kina na wekada. Isa. O Tua, Michael Iradua. Right. Ena vu ni nona sa na laki talaci vakadua. Io. Ena nodra itikotiko e Waikete. Right. Mai. Donu vakavinaka. Vei kemuni na wekada, vinaka vakalevu sara na ivutu senikau. Io. Vei kemuni na vakauta tiko mai na nomuni ivutu senikau, toqo vei Mika. Dina sara. Vakaraitaka mada Mika vei ira na sarasara tiko mai. Right. Ena Alurai. Dua na ivutu senikau qo, kau tiko mai na siga na noa. Io. Na bogi, vakabauta ni rau a ciqoma na veiqaravi tiko na, io, na vakadromu siga. Io. Ena siga na noa, da vakavinavinaka sara vakalevu. Io. Vei ira na weka ni vuvale, mositi ira na nona veiqaravi na turaga qo. Io. Era sa kauta mai na nodra ivuku. Gauna qo, loma ni nomuni studio na Viti FM. Io. A levu laka tana tini na ivutu senikau. Io. Sa tu qo na loma ni studio. Io. Vei ira na kauta tiko mai na nodra ivutu senikau. Na noa na siga bogi rua. Io. Kauta tale ga mai o Kini T Makola. Isa. Kauta tale ga na wekada dau vakarorogo sara tu mai Samoa. Na nona ivutu senikau. Io. Na nona dau mositi koya na veiqaravi. Nona na turaga ni Waikete qo Tua. Donu vakavinaka, vakabauta ni na levu sara na weka ni vuvale. Right. Weka ni siteseni era na kauta tiko na nodra ivutu senikau ena siga ni mataka. Dina sara. Ena vuku ni kena na biu tiko na valenibula levu e Suva. Io. O tamai Jone, vei kemuni na wekada, o koya na sega ni laki moce i vale. Nikua, e? Sega ni moce i vale nikua. Isa. Na mataka ga na sa na qai kau tiko na yagona. Ena vuku ni kerekere ni vuvale me keitou kauta na nona itokani vakacakacaka. Donu vinaka. Na yago i Mike, me laki soli yani kei na nona dela ni vakaturaga, na rarawa na kelo. Right. Vei ira saka na gone turaga na Tui Nakelo, na Vunivalu. Io. Kei na kena loma ni vale vakaturaga. Donu vinaka. Na vanua e nodra mai kina na Sucu vata kei na Oni. Ena vuvale matanivanua. Right. Ena tikotiko vakaturaga na gone turaga na Tui Dravutu. Donu vinaka. Ena siga ni mataka. Kei na veimatabure cecere. Right. Era na tiko ena siga ni mataka. Ena vuku ni sogo ni veitalaci. Io. Vua e dua na wekada e dau vakadredrei keda na veimataka taucoko sara. Donu vinaka. Levu na italanoa sa tu ena mona livaliva ena gauna oqo. Me tekivu ga na kena sa biu ena mona livaliva. Io. Na itukutuku. Mai na kabani levu na Communications Fiji Limited me sa vakadeitaki kina na nona sa mai leqa na wekada oqo. E oso sara ga na mona livaliva ena vuku ni veitukutuku eso. E luvuci. Ena nodra dui experience vata kei Maikeli. Dina sara. E dudua, na isoqosoqo, na veimata ilawalawa e laki lewena, tarai ira. Soqoni tu vata kei ira, e gunu yaqona vata kei ira. Gunu yaqona vata kei ira. E so mada ga e se bera vakadua ni ra sotavi koya. Levu na italanoa e vaka tiko ya, e tukuna tiko. Io. Keimami sega ni veiwekani vata kei Mike. Io. Keimami se bera vakadua ni sota vata kei Mike. Right. Ia, nona dau veiqaravi tiko ga na vakacabisiga, na keimami se ka lalai. Right. So vei keimami sa mai vakawati, sa mai vakaluveni tale. Qori. Ia, na veiwekani e semati keda vata tiko ena sala ni kakaburaki qo. Donu. Na Viti FM. Isa. Ena vuravura ni yalo sa na siki kina o tamai Jone ena mataka nikua. Donu, vakavinaka sara. Rairai na vakarorogo tiko mai ena mataka nikua, Mike. Io. Levu sara na itukutuku ni lolosi. Io. Sa basika me baleti iko. Dina. Na irairai ni veika dou vakayacora ena gauna se bula voli kina. Ena vuravura e solia vei keda na Gone Turaga na noda iVakabula. Dina sara. Na roka ni nomu bula, Mike. Era sa solia mai na veiwekani duidui. Viti, io, ira tu vakavanua, ira tu na veikoro ni cakacaka, right, na veitutu era veiliutaki kina vakalotu, na vanua kei na matanitu. Donu vakavinaka. Na veidraki ni bula duidui. Era sa lolositaka taucoko na nomu sa mai takali. Kei na kena sa namaki tu na nomu sa na vakarau laki moce kina nomu vale katudua. Io. Ena siga ni mataka. Donu vakavinaka. Io. Levu vei keda da nanuma tu meda na gole na veibulu. Io. E levu vei keda na sega ni rawa kina. Kakua sara ni guilecava na, io, siga ni mataka mo na sema tiko na mona livaliva. Donu vakavinaka. Vei kemuni na wekada, keitou na live tiko ena gauna keitou na kauta mai kina na yago i tamai Jone. Right. E valenibula, keirau sota kei Jone, voli nona isulu tiko mai vata kei Master. Io. Master Seru, ena kasi ena siga nanoa. Keitou lai, au lai gole tale ga kina lai voli noqu sulu vakataga ena siga nanoa. Ena vuku ni soqo na veitalaci vei tamai Jone ena siga ni mataka. Sa vakanuinui tu na vanua. Right. Sa vakanuinui tu na sala ni kakaburaki qo. Dina ni rogoci tiko na itukutuku ni draki mai Nadi. Io. Ia sa da masuta tiko ga me totoka na draki. Io. Me ka kece lewa boso. Me muri koya na nona ivalavala. Right. Ena vuku ni veika talei e dau vakayacora tu vei keda. Dau vakamarautaki keda. Draki ni bula, drakidrakita, o koya e sega ni kila. Ke o rarawa tu, a vakamarautaki iko ena dua na gauna. Right. Sotava tu beka na leqa ni nomu matavuvale. Dina sara. E vakamarautaki iko mai kena dua na gauna. Tatavutuvutu ni bula. Right. E vakaloqaqataki iko mai kena dua na gauna. Right. Na veivakasama oya meda nanumi koya kina ena iotioti ni siga ena dela ni vuravura oqo. Oya na siga ni mataka. Vica na kaloko tara toka mai qo vakacegu. Io. Vica na kaloko sa na tekivutaki kina na live ni mataka. Vei kemuni na wekada, na mataka caca sara ga ni mataka. Qai veimama ni 4. Io. Dodonu me keitou sara tiko ena valenibula levu e Suva. Jone tale ga na lako mai vata kei na vica na weka ni vuvale. Me keitou na mai sala vata tiko ena koro. Na gole tiko na igolegole na koro, keitou na live tiko. Ena so tiko na veitalanoa leleka me na tawana tiko ena porokaramu. Ni na rogoca kina na kena sere, na sere baleti koya. Mai Keleradua, Waikete, Tailevu, nona gade i koro. Right. Ka sa talo tiko kina vei keda tavale o Kiti ena vica na siga sa oti. Ena rogoci tale ga kina na noda sere ni tribute vua. Right. Na sere ni turaga naita Seru Serevi. Sa vakavinavinaka vakalevu o turaga naita Seru Serevi. Right. Ni ratou mai siga dregitaka na uli na viriviri na nona sere. Io. Ka vakabibi me vakananumi kina e dua na bula yaga. Io. Dua na bula dau vakamarautaki keda, dau vakacegui keda. O ira mai na koro, ra oca tu mai na teitei, era rogoca tu na domona. E dau kauta laivi na icolacola. Kauta laivi na lomaocaoca. Io. Kauta laivi na bibi ni yalo. Kauta mai na reki kei na vakacegu. Io. Ena vuku ni veiqaravi nei Mike ena veigauna sa oti. Na live qo ni mataka, na live sara ga kina na Viti FM Facebook page. Vakadua, vei kemuni na wekada na veitokani uli mai. Keitou na live tu, vei kemuni na luve i Nakelo Raraba. Right. Ni sema tiko mai na veiyasai vuravura ena mataka nikua. Keitou na live tiko yani ena mataka ni mataka. Keitou na saga me na veika na ka vinaka kece me otioti ni tou loloma vei Mike. Dina sara. Me keitou na vakayacora ena siga ni mataka. Ka keitou sa sureti kemuni. Io. Mo ni dau vata mai kei keitou ena live tiko ena Facebook page ni Viti FM. Kena vakavinavinaka levu e gole tiko vei iratou na ilawalawa ni Mudou Marcus. Io. Ena Magic Factory. Right. E vaka kina vei iratou na tabana ni tukutuku ni FijiVillage.com. Ena kena na vakadewataki tiko ni vei kemuni na itukutuku. Kei na live. Ena kena stream taki live tiko yani vei kemuni na wekada mai na koro. Io. Mai na yatu Mamanuca. Vei iratou na wekada mai na Beqa Lagoon. Right. Vei iratou na gang ni Vakanaqio. Right. Vei kemuni na wekada na veiqaravi tu na veiotela ni vulagi saravanua. Dina sara. Na iroro ni waqavuka e Luvuluvu vata kei Namaka Nadi. Ratou qiriqiri tiko mai Namaka. Right. Na ratou na vakalesilesi, io, ni veivakaleci vei ira na pailate. Io. Kei ira na dau vukaca na noda maliwa lala. Ratou sa qiriqiri tiko mai. Turaga Knight. Alright. Na vica na kaloko na live sa vakadewataka vei iratou na gauna, vica na kaloko na veibulu kei na lotu sa vakadewataki tiko vei ira ena siga e nanoa. Right. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei Jiuta Wainiqolo kei ratou na cauravou ni Viti. Right. Io. Era sega beka ni yaco mai na noda vanua, so vei ira qo. Io. A siviraki tu yani ena vu ni veivakamarautaki dau qarava tu na wekada qo tu. Donu vinaka, donu vinaka. Ena gauna dau veiqaravi kina na veiqaravi ni qito. Dina sara. So na gauna ni cava qo dua na break, dua tu mada kei na danisi. Right. Io. Dau sega ni guilecava rawa na nona style ni danisi me dau raikivita tale tu na tabana. Wili, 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 wili. Me qai dau vakaninia tu na duruna. Io. Kei na neitou a gole dua na gauna, dua na FIPRA Music Awards. Io. A qaravi qo i Suva. Sa mani tekivu vaqo, se tekivu tu na veivakarogorogotaki. Io. Na gauna sa curu mai kina na wai. Io. Vaka sa dua tani mai kei ira na biu mataqali gone yalewa. Kila ga ni sulusulu tu ni soqo, e. Au sa vaqo koya taci. Io. Io, io. Toso tani yani. Io, io. Sa tarai keitou sa, tarai keitou sara vakabibi dua na marama. Io. E mai wasea toka na nona lolosi ena mataka ni nanoa. Gole sara mai o koya na noa. Demesi, keirau sa mani gole yani kei Demesi. Waraki toto o koya. Io. Keitou suka na 9 na kaloko. Qai raici keirau ga kei Demesi sa tekivu turu na wainimatana. Au sa vaqo vei koya na marama ya, isa i kina i Nau. Io. Eda lolositaka taucoko na nona mai yali o tamai Jone. Dua e voleka sara vei keda na veigauna. Vei keitou mada ga na cakacaka vata, sa dua na ka na mosi ni yalo vei keitou. Io. Ka vaka kina vei kemuni na wekada, me vaka sa keitou vakaraitaka na noa. O keitou na nomuni itokani. Baleta keitou vosa tiko yani qo, keitou vosa tiko ga na nomu loma ni vale. Right. Right. E? Ke bale keitou sega ni vulagi vei kemuni, vaka kina vei Mike, ena vica sa, voleka ni 30 na yabaki. Right. Nona talo tu vei kemuni, sa tiki tu ni nomuni bula, nomuni tubu cake mai na nomuni tuberi mai vale. Right. Sa wili tu vakatama, vakaqasenivuli, vaka italatala, io, ena vuku ni veiqaravi ena veigauna kecekece sara. Na gauna tou na cici kina qo, tou na cici vei, back road se main road? Vei kemuni na wekada se bera tiko ni levu ra taroga tiko mai baleta ra via yaloyalo mai gaunisala. Okay, ena qai vakadewataki tiko yani vei kemuni na wekada ena mataka ni mataka mo ni sara live tiko mai. Alright. Sega wale ga na koya, keitou na saga me keitou na sema tiko mai ena biau livaliva qo ni station, me keitou na qiri rawa mai, me rawa ni matata tiko vei keda na vanua eda gole kina. Right. Rawa ni wawa gaunisala, kei na nomuni na vakamoce tiko vua ena nona last ride. Right. Last ride na wekada qo. Valenibula levu e Suva, kele vakalailai nona vale, vesivesi, ni bera sara tiko ni mua na igolegole. Io. Kei na nona dela ni yau vakaturaga. Isa. Waikete, ena yasana vakaturaga o Tailevu ni siga. Ena yakavi tale ga ni mataka, ena dua na vakanomodi ni se bera ni tekivu na qito, ena nodrau sota na matatimi e rua, na timi ni Drua vata kei na matatimi ni Crusaders. Vakadua tale mai, kevaka o vakarorogo tiko na mataka nikua. Io. Keitou na kauti iko tiko ena siga ni mataka, keitou sa kerea mo na yalo rawarawa kina. Donu vinaka. Me rawa ni taucoko kina na neitou veiqaravi vei iko ena iotioti ni gauna, ena siga ni mataka. E vinaka vakalevu sara vei kemuni na veitokani voli mai na mataka nikua. Vinaka vakalevu. Qai vaqo na mataka ni mataka, dodonu me keitou sara tiko mai Waikete. Io. Kevaka na donu tiko na toso na siga ni mataka. Qai vaqo dodonu me keitou sara tiko mai Waikete na siga ni mataka. Levu sara ra vakaraitaka tiko mai. Sa Martha Mangal. Io. Staff ni On The Go Mobile Service Station. Io. Sa vakanuinui vinaka tu mai, condolences. Io, keitou na, io. A cava tale o vakaraitaka tiko? Io, na vaqo na mataka tou sa na viavia yaco, kevaka na via balavu na iqaiqai, io, tou sa na viavia voleka yani. Io. Vakatau tiko vei ira na lewe ni vanua, kei ira na wawa tiko ni sala. Io, dina sara. Vei ira na weka ni vuvale. Io. Se bera ni vakadeitaki e dua na ka me baleta na tikina qori vei kemuni na veiwekani. Ena vuku ni, e vakabauta ni dola tu o Waikete na vanua e waraki keda tu kevaka eda via gole yani. Donu vinaka. Ena vuku ni soqo ni veitalai vei tamai Jone. E vei ira eso era vinakata mera sala vata kei kedatou, mera muri kedatou na ilakolako. E totoka sara ga vakaoti. Totoka sara ga vakaoti ya. Rawa ni o ni wawa ga mai na tolo ni gaunisala ni toka kina. Keitou gole ga yani, sa da laki veitokani sara tiko. O marama ko a gade mai na noa ya, mai vakaraitaka tiko na nona siga ni ciqoma rawa. Io. Na nona mai takali na wekada qo Tua. Qo e dua vei ira na fan naba dua ni Tua. O bui ni gone qo. Gade sara mai, io, mai vakaraitaka na lolosi, sa sega ni tiko dei mai nodratou ena nona sa mosi na yalona, e. Io. Sa qai vinakata toka me mai wasea, me mai tagi de lakolako na mamada kina vua. Io. Me na lesu kina. Tukuna o koya dua na bula levu ni keitou mai sota. Io. Mai wasea kina o koya na lomana. Tukuna o koya veigauna kece Dredre Ga Mo Cegu, na nona porokaramu. Io. Suru na Belo, na Vakacabe Siga se tekivu on tu mai kina Robert kei Momo. Io. De se gone ni gone yalewa. Io. Sa dau rogoca tu na veiwali kei taka tu o tamai Jone. Io. Ni sa dau veiwali tu o tamai Jone, da nanuma sara ga de cauravou tu. Single. Io. Io, de cauravou tu. Na nona, da qai kila ga ni cavuti mo, me dau talanoataka tu na nona koro. Io. Mai Lamiti mai Gau. Lamiti mai Gau. Io. Na vanua e dodomo voli kina o tamai Jone. Au vakabauta na mataka nikua. Io. Sa na qai lutu na nodratou icegu na wekadatou mai Tokatoka. Io. Right. Ni sa na oti vakadua na veivakacacani. E dina. Na spoil, e? Tou mai na bitu, dua na vinaka, io, dua na vinaka mai na bitu. Ratou sa na vaqo, keitou sa qai cegu qo. Keitou sa qai cegu. Keitou sa qai relax qo. Kevaka mada ga e dua na turaga ni Vanua Levu. Io. Se turaga ni Sasavara e talanoataki. Io. Na gauna na talanoataki na mai, e gone Tokatoka. Mai na bitu. Isa. Isa, na, io, vakadua tale na itikotiko vakaturaga na Rarawa Nakelo. Vei ira saka na gone turaga na Tui Nakelo na Vunivalu kei na kena loma ni vale vakaturaga. Matanivanua. Right. Keitou sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou ena vuvale ena mataka nikua. Qai set.